Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. Dziko la United Arab Emirates UAE lati ndilokonzeka kuthandiza dziko lino kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto pamene President Chakwera wamaliza ulendo wake. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko yowunika momwe nthambi za boma zikugwirira ntchito. Ndipo nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati kuyambira mwezi wa Septemba kufikira pano yagawa chimanga kwa anthu oposa 4 miliyoni mu ndondomeko yogawa chakudya. Takulandirani nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma la United Arab Emirates UAE ndilokonzeka kupereka thandizo lofunika pothana ndi vuto la mafuta mdziko muno kudzera mu ndondomeko yogulira mafuta yomwe yasinthidwa kuchoka ku boma lina kupita ku boma lina. Polankhula ndi MBC pambuyo pa zokambira nazo, Dr. Chakwera anaonetsa kukhutira ndi zomwe akambirana ndi President wa dzikoli Sheikh Mohammed bin Zayed ndi akuluakulu ena aboma. Mtolankhani wathu Jackson Sichali ali ndi ripoti kuchokera ku Abu. Poona vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto, President Dr. Lazarus Chakwera anayamba ulendo okachita zokambirana mdziko la United Arab Emirates kuti apeze thandizo pa vutoli. Atatsiriza zokambirana ndi mtsogoleri wa dziko la United Arab Emirates, Dr. Chakwera anati ndi okondwa kuti boma la dzikoli lazipereka kuthandiza dziko la Malawi pa nkhani ya mafuta. Dr. Chakwera anatinso powonjezera nkhani ya mafuta, dziko la United Arab Emirates latinso ligwira ntchito ndi boma la Malawi pa ntchito zina zachitukuko. Obwera kuno ku UAE kwa Dhabi kulikulu la boma lao kukumana ndi President ndiye naso akuluakulu osiyanasiyana. Chinthu chimodzi chimene talimbikitsidwa nacho nchakuti anthu akuonetsa mtima womvetsa zimene tikukumana nazo, komanso akuonetsa mtima wofuna kutithandiza pa nkhani imeneyi, komanso mtima wofuna kuti ubale wathu upitirire mokomera maiko athu kupyolanso pamene ulilipa. Ndiye ndikhoza kunena kuti mzokamba zathu chifukwa nkhani yayikuluyi ndi ya mafuta tereku aonetsa mtima uja kuti zinthu zimenezi zichitike, komanso tikhale ndi anthu amene agwire ntchito yolembalemba zimenezi. Komanso kupyola nkhani ya mafuta amata nangasi nkuteka kuti muliso ndi madera wena tikhoza kugwira ntchito yothandiza kumana na nduna okhudzana ndi za investment, kukumananso ndi
Abu Dhabi Fund for Development, pocheza nkumaona kuti anthu watu akhoza kuthandiza madera wena ndi wena monga zija za ulimi komanso nkhani ya zokopa alendo komanso ngakhale zemigodi amati sitingakhale kwenikweni kulowa mzimenezi koma tikhoza kudziwa wena amene akhoza kuthandizapo ndefe tikhoza kukhala ngati wokulankhulirani. Dr. Chakwera anatinso gawo lina lomwe akambirana ndi lolimbikitsa ntchito za ulimi mdziko la Malawi. Iye anati dziko la United Arab Emirates lilibe malo okwanira oti azilima kotero pa nkhani ya chakudya amadalira kugula ku maiko ena zomwe ati ndi mwayi waukulu ku dziko la Malawi kamba kuti izi zithandiza dziko la Malawi kumagulitsa zokolola zake ku dzikoli. Nduna yona mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola inati zomwe wachita Dr. Chakwera popita mdziko la United Arab Emirates ndizofunika kwambiri posintha miyoyo ya anthu kamba kuti zinthu zambiri zimadalira mafuta. Kufuna kuti Amalawi tiyimbe lokoma, Amalawi tikhale ndithu pa mtendere, tizikhala osacheuka chifukwa mafuta ndiye mwitano wa china chilichonse. Pa ulendowu President Chakwera anakumananso ndi mkulu woyang'anira bungwe lomwe limachita ntchito zosiyanasiyana za chitukuko la Abu Dhabi Fund Muhammad Saif Al Suwadi. Kudzera ku bungweli boma la Malawi lilandira ndalama zokwana $20 million zomwe zithandizire pa ntchito yomanga msewu wa Mangochi Makanjira. Izi zikutanthauza kuti ndalama yokwana $100 million yomwe ikufunika pogwira ntchito yomanga msewu wa Makanjira yakwana. Nduna za mtengatenga a Jacob Hala inati msewuwu ukadzatha uzathandiza pa ntchito za ulimi, zokopa alendo komanso za migodi. Anthu aku Eastern Region maka ku Makanjira akhala akuona kuti akusalidwa kwambiri ku nkhani ya misewu chifukwa ndi msewu omwe udamba kulonjezedwa ndi maboma ambiri mbuyomo koma palibe yemwe amachitapo kanthu. Komanso ku Makanjira kuja ndi malo ofunikira kwambiri, kuli malo okongola mbali mwa nyanja oti tourism yomwe takhala tikuyinena ija ya ATM strategy ndi malo omwe akupanga fall in under two of those things chifukwa pali nkhani ya tourism komanso kuli nkhani za mining. Ku Makanjira kuja kuli migodi ndi zina zofunikira kwambiri monga ma heavy sands kuti kuzuvuto nkuti kwakhala kuti nkosatsegulika kulibe msewu ndi chimene zakhala zikuphimbira chitukuko osati cha anthu aku Makanjira kokha komanso cha dziko lonse la Malawi. Monga mukudziwa President akhala kunena kuti afuna kuti misewu ikafike pena paliponse mdziko la Malawi, titsegule Malawi ikhale kuti anthu akhoza kubwera kumadzaona ku Malawi kuja kudzaona kuli zinthu zotani komanso tikamba zinthu ngati zimene za mining ndi kuti zinthu zomwe zakhala zikutivuta zinthu za forex komanso kuti tidziyendetsera chuma chathu Mulungu adachika kale chili mnthaka ofunika ifeyo tingokhala anthu ochenjera kudziwa kutsegula mipata kumene kuja kuti zimene zitseguke kuti tiyambe kuyendetsa bwino dziko lathu. Thandizo lomwe dziko la United Arab Emirates likupereka ku dziko la Malawi zikusonyeza ubale wamphamvu omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Kuyambira pomwe anatenga boma mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera wakhala kulimbikitsa maubale ndi maiko ena pofuna kutukula miyoyo ya anthu. Jackson Zichali, MBC, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Padakale pano President Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera anyamuka kuchoka mdziko la United Arab Emirates atamaliza kucheza ndi kuchita zokambirana ndi mtsogoleri wa dzikoli. Ndege yomwe President Chakwera wakwera ikuyembekezeka kufika pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe nthawi ina iliyonse masana ano. Mtolankhani wathu Jackson Sichali wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Atamaliza zokambirana ndi mtsogoleri wa dziko la United Arab Emirates komanso akuluakulu ena abomalo pa nkhani yopeza yankho lokhazikika pa vuto la kusowa kwa mafuta, Dr. Chakwera ndi Madam Monica Chakwera ananyamuka pa bwalo la ndege la Albertine Executive ndipo omwe anaperekeza ndi nduna yona za ubale wa dziko la United Arab Emirates ndi maiko ena Sheikh Shaubut Ayan komanso kazembe wa dziko la Malawi ku Kuwait Abdul Karim ndi akuluakulu ena amaboma awiriwa. Poyankhula ndi MBC kazembeyu anati zokambirana zayenda bwino kwambiri ndipo zipindula dziko la Malawi magawo osiyanasiyana komanso kuonesetsa kuti mafuta a galimoto alipo okwanira. Iwo anati izi zikugwirizana kwathunthu ndi masomphenya a boma la Malawi pa chitukuko a Malawi 2063 omwe akulunjika kwambiri pa ntchito za chitukuko monga za ulimi zomangamanga ndi zina. Ulendo umenewu wakhala wopambana kwambiri ndipo a president analandira molemekezedwa
ndipo panali a minister a state in the foreign affairs yakuno omwe anali Martin Wait for the president kuwalandira kuyambira tsiku loyamba pakana aperekeza tsiku la lero Sheikh Shahbut. Ndiponso ulendo unakhala opambana kwambiri pamene a president His Excellency Lazarus Makathi Chakwera anakumana ndi anzawo akuno His Highness Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan tsiku loweruka. Ndiponso pakhala zokambirana zosiyana kuyambira nkhani ya mafuta, nkhani ya investment, nkhani ya zitukuko. Mwaona president akhala ndi ma meeting, atsogolera ma meeting a investment, atsogolera ma meeting ona za chitukuko monga sewu wa Makanjira. Ndi ulendo umene ndi waphindu kwambiri utithandiza ku Malawi mu nkhani zambirimbiri za mina mavuto amene alipo pano ngati za mafuta komanso tsogolo chitukuko mungatamva sewu wa Makanjira komanso zinthu zambirimbiri zimene akambirana. And siku limene ndanenera kuti siku loweruka ndila Mulungu mmene amakumana ndi tsogolo wakuno zonsezo anakhala ngati zosazenda ndi apapa pali zina zoti of course zina kusatiridwa koma zazikulu zachitika ndiponso atsegulira Malawi ziseko zambirimbiri. Malawi ndi limodzi mwa mayiko omwe ali ndi kuthekera kuchita bwino kwambiri pachuma ngati anthu angasinthe kagwiridwe ka ntchito ndi kuyikapo mtima pa zomwe akuchita. Mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera pambali pokambirana nkhani ya mafuta, iyeyo tu anaperekanso mfundo zokhuzana ndi ntchito za ulimi, migodi komanso zokopa alendo zimene zimadziwika bwino mchingerezi kunena kuti ATM strategy. Akuti izizi zithandiza kwambiri kunena kuti dziko la Malawi lipite patsogolo, ndipo dziko la United Arab Emirates ndilokonzeka kuthandiza dziko la Malawi m'magawo amenewa ndi cholinga choti miyoyo ya anthu isinthe komanso chitukuko chipite patsogolo. Kuchokera kuno ku Abu Dhabi mu dziko la United Arab Emirates, ndine Jackson Seja. Alimi amdera la mfumu yaikulu Tsabango ku Lilongwe ayamikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi kamba kuwapatsa fetereza komanso mbewu yachimanga ponena kuti ziwathandizira kuti adzakhale ndi chakudya chokwanira ndi kuthana ndi njala. Lolemba mmawa Ausi anapeza alimiwa m'minda mwawo ndi kuwapatsa zipangizozi. Olive Phiri ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anakayendera mwadzidzidzi alimi a dera la mfumu yaikulu Tsabango ndi kuwapatsa matumba afetereza ndi mbewu yachimanga kuti ulimi wawo upite patsogolo. Ulendowu wadzetsa chiyembekezo kwa Loveness Phiri, mlimi wochokera mmudzi mwa Kadzakumanja derali, pomwe alandira matumba awiri afetereza komanso mbewu yachimanga. Dr. Usi anawapeza Phiri pa munda omwe amalima kuchita ganyu kuti apeze chakudya cha banja lawo. Phiri ayamikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu kamba kathandizoli ponena kuti liwathandiza kudzakhala ndi chakudya chokwanira chaka chamawa. Thokoza kwambiri oti mthokozo umenewu upitirire ndithu mpaka kalekale anthu enanso akachitire ngati mmene anichitira ineyo. Fetereza ayi woti ndikalime pa munda panga, mbewu ndikadzala, fetereza ayi ndikathira, chaka chamawa ndikuona kusintha. Akib Daniel amudzi mwa Khundinahali ku derali ati ndi wokondwa kamba zomwe wawachitira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino popereka zipangizo za ulimi ku banja lawo, ponena kuti zibweretsa kusintha pa umoyo wawo. Ilosakala kupambana chifukwa izi zinazosembelezeka kuti apapa panachotsa Mulungu aonjezere. Dr. Usi anayamba kugawa zipangizo za ulimi kwa alimi a mchigawo chakumwera ndipo tsopano afikira mchigawo chapakati pofuna kuti anthu akhale ndi chakudya chokwanira ndi kusintha miyoyo yawo. Pakadali pano Dr. Usi adzipereka kuti ayika malata pa nyumba ya banja lina m'mudzi mwa Mbunda. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko zowunikira momwe nthambi za boma zikugwirira ntchito. Ndondomekoyi ikuyembekezeka kukakamiza nthambi za boma kuti zidzipereka malipoti amomwe zinthu zikuyendera mthambiyo isanalandire ndalama zina kuchokera ku boma.
nduna ya zachuma a Simplex Chula Banda yati kukhazikitsidwa kwa ndondomekoyi kuthandizira anthu ogwira ntchito mboma kuti azichita zinthu mokomera anthu onse. Zambiri mulipoti la Trust Office. Muzokambirana zonsezi chimene chikundisangalatsa nkuti yes anthu akuvomereza kuti tili ndi mavuto azachuma mdziko muno, koma pa nthawi yomweyonso akumanena kuti boma ili layesetsa kupanga zinthu zimene mwina zinali zovuta kupanga kumbuyako. Afuna ndinene kuti Malawi ndiye mweyo, sitidzakhalanso ndi Malawi wina kupatula kusiyana pandale. Timayenera kuti tonse tigwire ntchito limodzi ndi cholinga choti tikhale ndi Malawi amene tikumufuna. Ife tikuona kuti mmene tanyamukiramo 4 years amidst mavuto ambirimbiri ndi kuchita zimene tachitazi. Titakhala ndi nthawi yopanda mavuto ochuluka mmene adalira azizathu, dziko lino likhoza kusintha kwambiri. Lero sizi misewu imene mmayiona kunja ku India, ku China, ku South Africa, ku Tanzania ndi kwina, lero lili kwathu kuno anthu akamayenda kumachita sodabwa. Wina adati abwererero amene anachoka 2-3 years ago adabwaso kuti sikumalawi konkuja. Nawo sitikuti tikungoyang'ana misewu chabe, tikufuna tiyang'ane ma sectors onse a economy kuti zinthu zipite patsogolo. Malawi ikhale Malawi yoti munthu akhoza kubwera kuno ndi kukondwera kumakucha kwathu. Zimenezi ndi zimene tikuona ngati kuti anthu m'nyumbamo akukambirana. Koma in terms of kuti tayamba bwanji, tayamba bwino kwambiri, ndipo anthu ali ndi chidwi chofuna kuchita contribute ku debate imeneyi ndi cholinga chonena kuti pomaliza tikamadza chita pass revised budget imeneyi ikakhale budget yokomera Amalawi. Bungwe la Water Aid Malawi lasaina mgwirizano ndi wailesi ya MBC omwe cholinga chake ndi kupititsa patsogolo nkhani zokhudza ukhondo komanso kasamalidwe ka madzi. Poyankhula pamwambo osainira mgwirizanowu ku Lilongwe, mkulu wa MBC a George Kasakula wati wailesi ndiyodzipereka pofalitsa nkhani za chitukuko monga za mtunduwu, ndipo iwo alonjeza kukonza mapulogalamu apamwamba okhudza madzi ndi ukhondo. Chimene chilefeyo tapatsa crew, tapatsa timu yawo yoti aziyenda nawo azipita kumene kuli ma project yawo. Cholinga nchakuti ifeyo ngati MBC patokha tili udindo umene adatipatsa malamulo a dziko lino communication za 2016 yonena kuti tizikamba za development, tizikamba za mmene dziko likuyendera, komanso ena amene alibe mawu koma upeza mavuto pa ground ife tisakupita ukauza kuti ukapatsa mawu, ukapatsa voice kuti anene kuti zikuvuta nzakuti zakuti. So ifeyo ndifokhuza ngati MBC tifuna kuti imeneyi ni ntchito yathu. Zimene achita Water Aid angokankhira pumbwa kuchipwete chifukwa ifeyo iyi ntchito yathu imene nopanga tsiku ndi tsiku. Mgwirizano umenewu uchita kwakukulu kwambiri chifukwa ukutipatsa mpata onena otithandizira pa ntchito imene timapanga yokweza ntchito zokhudzana ndi madzi komanso ukhondo. Nthawi zina mwina sitimatha kupereka mpata kwa iwo amene akukhudzidwa kwambiri ndi nkhaniyi, komano mgwirizanowu utithandiza kukatenga nkhani kuchokera kwa iwo amene akukhudzidwa kwambiri, kutinso anthu amene amapanga ma decisions akuluakulu, amene amapanga allocate ndalama kuti zizipita ku nkhani ya madzi komanso ukhondo, athe kudziwa kuti kodi challenge ndi yayikulu bwanji. Ndiye mgwirizano wathu utithandiza kwambiri kuti tikweze. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tenetonenso mitu yake. Dziko la United Arab Emirates UAE lati ndilokonzeka kuthandiza dziko lino kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto pamene President Chakwera wamaliza ulendo wake. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko yowunika momwe nthambi za boma zikugwirira ntchito. Ndipo nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati kuyambira mwezi wa Septemba kufikira pano yagawa chimanga kwa anthu oposa 4 miliyoni mu ndondomeko yogawa chakudya. Takulandiraniso nkhanizi. Ntchito za ndondomeko ya abwenzi a ana pansi pa bungwe la Save the Children ikubereka zipatso zabwino, pomwe mwazina ikuthandiza kuti ophunzira asasire sukulu pa njira komanso ena kubwerera ku sukulu. Mkulu woyang'anira ntchitoyi ndiye wanena izi popereka kauniuni wa momwe ntchitoyi ikuyendera m'boma la Nchewu.
Mese Zamawa wafika ndi ripoti. Pansi pa ntchito ya abwenzi ana, gawo limodzi la ndondomekoyi limayang'ana manja omwe amadalirana ana okhaokha omwe amalandira ndalama zokwana 206,000 kwacha pamodzi. Manja awa amayembekezeka kugwiritsa ntchito ndalamayi pogula chimanga chokwana makilogramu 50, mabulangete ndi makilogramu 15 a soya mwa zina zinthu zofunikira. Mosiyana ndi izi, manja ena amalandira 163,000 kwacha yomwe amagwiritsa ntchito pogulira zipangizo zothandiza ana ku sukulu zofunikira monga makope, uniformu ndi zina. Koma mmodzi mwa omwe anapindula ndi ndalamayi, mayi Eneles Khauya, iwo ati anawonjezera pa ndalamayi mpaka kugula mbuzi. Naona kuti bola ano ndigule mbuzi kutsogoloko idzandithandize mwanayo atapita pa sukulu ya kutsogolo. Kafukufuku yemwe anachita abwenzi ana anaonetsa kuti ana ambiri anderali amasowa zipangizo zophunzirira ku sukulu monga mauniformu, makope ndi zolembera. Popitirirapo zinthuzi zimafunikira kwambiri ndipo ana ambiri amavutika kuti athe kutenga nawo mbali mokwanira pa sukulu. Komabe mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Livalo, a Brighton Makwiza, ati ana ambiri tsopano abwerera ku sukulu chiyambireni cha ntchitoyi. Ndondomeko imeneyi yathandiza kwambiri makamaka kubwezeretsa ana ku sukulu. Mbuyomu nali ndi ana ochepa ndithu, koma ndondomeko imeneyi itabwera ana ambiri abwerera ku sukulu, ana okwana 87 abwerera ku sukulu. Poyamba nali ndi ana 1,372, koma panopa ana chiwerengero cha ana chafika pa 1,419. Ndiye ndondomeko imeneyi yabwerezetsana ku primary school. Komanso kuphatikiza penepo ana ambiri anali ndi vuto la chakudya m'mudzimu. Chifukwa chakubwera kwa Save the Children, ana ambiri athandizika akubwera ku sukulu atadya. Mkulu wa project ya abwenzi ana, mayi Esther Gama, wati ndokondwa ndi momwe ntchitoyi ikuyendera kufikira pano. Taonapo makolo amene kuonjezera pa kugula mauniformu, makope, mabagi, komanso kulipira school fund ndi school fees. Makolo ena ayambapo mabizinesi ang'ono othandizira kuti zosowa za ana awo za tsiku ndi tsiku azitha kuzifikira. Amakolo enanso atha kugula ziweto, cholinga chotaka amaweta ziweto zija zikamanka ziuchulukana kutsogolo kuno ngati ana awo akusoweka thandizo loti apitire ku sukulu asadzakhale ovutika. Tikuona kuti kasindidwe kamaganizo kamene kaka ndi chinthu chachikulu kwambiri kwa ifeyo ngati Save the Children, chifukwa chakuti kupereka ndalama tikupereka kamodzi, chifukwa choti anthu ofunika thandizo ndi ochuluka kwambiri. Koma chimene tichikutinyaditsa kwambiri ndi kusintha kaganizidwe kumene takuona. Kudzera mprojekti ya abwenzi ana, sukulu zina zapindulanso ndi mijigo pofuna kuonetsetsa kuti ophunzira akuphunzira malo abwino ndi zonse zofunikira pomwepo. Ntchito za mundondomekoyi zikuchitika ndi thandizo la ndalama zochokera ku Save the Children ya dziko la Italy. Mese Zamawa, MBC, Nchewu. Chipani cha umodzi chati chikugwirizana kwathunthu ndi chipani cholamula cha Malawi Congress potsutsana ndi kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer waposachedwapa yemwe aonetsa kuti ati chipani cha Democratic Progressive ndi chomwe chili ndi anthu ambiri ochitsatira. Polankhula ndi MBC, president wa chipanichi a Thomas Wezi Kaumba ati zotsatirazi ndi zokayikitsa chifukwa njira yomwe anagwiritsa ntchito pochita kafukufukuyu inali yosadalirika. Tikunena kuti zimene zonse tikugwirizana nazo. Anthu amene wanti chimozimozi 2014 anapanga sonkhani yokhayo anafotokoza kuti Joyce Banda amene tapanga DPP sipambana koma apambane ndi PP. Komano titaponya mavoti kunapezeka kuti PP inaluza, DPP ndimene inapambana. Ndiye ife ngati umodzi pande tikuona kuti zonse zimene akuyankhula pano za fake. Si zinthu zoti ife titengeke nazo kapena ngati banja la Tosi Alliance tikhali ngati tikhumudwe ayi. Ife tiye tipitirize kutumikira anthu akufuna chani, tiye tiamvere anthu akadandaula chinthu, tiye tikhale pasi tipeze njira kuti anthu achati athandize. Koma come 2025 Tosi Alliance under the leadership of Lazarus Chakwera tipambana, titenga mpando komanso titenga sona mavoti ambiri.
Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati kuyambira mwezi wa Septemba kufikira pano yagawa chimanga kwa anthu okwana 4.5 miliyoni mu ndondomeko yogawa chakudya kwa anthu omwe anakhudzika ndi njala kamba kang'amba ndi ngozi zina zodza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi, Mbusa Moses Chimphepo, wanena izi pamene nthambiyi imapereka chimanga kwa anthu ochokera m'midzi 41 kwa mfumu yaikulu Maganga m'boma la Salima. Yamikani Makanga walemba ripotili. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi, Moses Chimphepo, ati kuyambira mwezi wa Septemba mmene anayamba kugawa chimangachi mu chigawo chakumwera mu ndondomeko ya El Nino Response Distribution, ntchitoyi ikuyenda bwino. Chimphepo ati mwa anthu 5.7 miliyoni amene akuyenera kulandira chimangachi akwanisa kufikira anthu 4.5 miliyoni tsopano. Pakali pano ndinene kuti ntchito ikuyenda bwino chifukwa program yathuyi tinayiyamba mwansanga mu mwezi wa Septemba, tinayambira kumwera kenako tinabwera maboma onse pano pakati. Panopa wiki ya mawayi tikuyamba maboma onse akumpoto. Pakali pano ndinene kuti zinthu zikuyenda bwino, boma linatipasa chimanga komanso mabungwe ena amene asali ya boma kuzera mu nthambi ya WFP aperekaso chithandizo chomwe tikugawa dziko lonse la Malawi. Pakali pano tikuyenda kufikira anthu okwana 5.7 miliyoni, koma pano tafikira kaye anthu okwana 4.5 miliyoni. Gulupu chimwavi amboma la Salima polankhula malo mwa mafumu ena onse anamikira nthambi ya Dodma kamba kopereka chimangachi, kunena kuti anthu ambiri akuvutika ndi njala ku midziyi. Tazilandira bwino mafumu onse kuno Maganga chifukwa choti dera muno mu njala ikukazi otena konera mako oti chimanga chimene chithandizira midzi amene alandira kuti achisamala kuti azide ndi ana. Nthambi ya Dodma yatinso mothandizana ndi bungwe la WFP chimanga chiyamba kufika mchigawo chakumpoto kuyambira sabata lamawa, koma chimangachi akuti chinafika kale m'boma la Likoma ndipo chiyamba kugawidwa pompano. Yamikani Makanga, MBC Salima. Nduna ya zachuma a Simplex Chitchola Banda yati zokambirana zozukuta ndondomeko ya chuma cha boma ya mkatikati mwa chaka cha 2024 ndi 2025 yayamba bwino ndipo aphungu ochokera zipani zosiyanasiyana akupereka maganizo awo. Malinga ndi Chitchola Banda, aphungu akupereka mfundo zogwirika komanso njira zokonza ndondomekoyi. Chitchola ati kutero kuthandizira kuti boma likonze ndondomeko yokomera Amalawi onse. Iwo akufotokoza. Ndondomeko yomwe ikhazikitsayi ayikonza ndi cholinga chonetsetsa kuti nthambi za boma zikutumikira wanthu moyenera, kuyika zinthu poyera komanso kulimbikitsa ulamuliro wabwino. Nduna ya zachuma a Simplex Chitchola Banda yati ndondomekoyi ithandizira boma kuti lilimbikitse zinthu zokhazo zomwe zikupindulira anthu mdziko muno. Zithandiza kuti tikamapanga mapulani tipange mapulani tikudziwa ndithu chenicheni chofunika kuchita. M&E National Policy yayika ndondomeko zimene mukhoza kuta pachizungu amatuchita monitor kuti kodi chimene tuchitachi chuchitika moyenera komanso panga evaluate kuchonga kuti kodi zotsatira zake za chimene tinachita zikupindulira Amalawi. Ndipo mkulu wa bungwe la UNDP kuno ku Malawi, Fenella Frost, wati boma tsopano likhala ndi upangiri uzindikira zinthu zomwe zikupindulira anthu ambiri komanso kukonza mavuto omwe akulepheretsa ndondomeko zina kuti zisamayende bwino. Ndondomekoyi akuti ithandiziranso kuti boma lisamaononge ndalama mwachisawawa komanso kuti nthambi za boma zitumikira anthu bwino ngakhale ndi ndalama zochepa. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomito yake. Dziko la United Arab Emirates UAE lati ndilokonzeka kuthandiza dziko lino kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto pamene President Chakwera wamaliza ulendo wake. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko yowunika momwe nthambi za boma zikugwirira ntchito. Ndipo nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati kuyambira mwezi wa Septemba kufikira pano yagawa chimanga kwa anthu oposa 4 miliyoni mu ndondomeko yogawa chakudya. Munali ndine Blessings Chireuka, mwakoma nonse.